Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no peb yuav los hais txog kev uas mas zaub nyuj na. Yuav mas li cas, yuav muab zaub nyuj khaws cia li cas. Thaum peb tsis muaj tej chaw cuab yeej cuab tam zoo, peb yuav cov hnab no xwb na. Peb yuav siv lub hnab tsaj thiab lub hnab yas li no, muab nws ntij ua ke li no, sib tshooj li no ces muab cov zaub uas yus npaj tau yom, cov zaub ntej yus muab coj los mas tau li no mas, yus yuav tsum muab cov zaub tsuav na, muab tsuav kom nws mos mos li no na. Tsuav kom cov zaub nws mos mos li no, cov zaub txhob ntev ntev mas thiaj li zoo mas os. Ces tom qab uas peb tsuav tau cov zaub no tag lawm lauj no ces peb npaj hnab li no na. Npaj hnab li no ces muab cov zaub ntim rau hauv lub hnab li no, maj mam ntim ib txheej zuj zus na. Ntim rau me ntsis me ntsis lawm ces muab nws nias kom khov khov na, tsis yog nias kom nws ceev ceev na, nias puag hauv ub tuaj na. Ke ntim ke tswm, ke ntim ke tswm na, tswm ua ob peb xab tuaj mus yom. Tswm kom ti ti kom ceev ceev li no na. Thaum nej muab tswm kom ceev ceev, tswm kom ceev ceev kom cov cua txhob nyob hauv na, laij cov cua tawm yom. Tswm kom ceev ceev kom txhob muaj cua nyob rau hauv na. Vib thi ua zaub nyuj mas qhab tos ntsaws, muab cov zaub ntsaws rau hauv ces tseem ceeb tshaj plaws na. Maj mam, yog tias koj siv yog ces yuav rau lub hnab nws to thiab yom, ces yuav tau maj mam zog, maj mam muab cov zaub ntsaws li no rau. Nqaij nqaij xwb na, tsis cas pes yuav mus ua tej niag theej xaab los yuav mus ua tej lub niag qhov loj loj yom. Yuav kiag cov hnab no tom tab laj no xwb, ib lub hnab no ib ob phav xwb ces, yuav kawg nkaus los tsib phav xwb ces yeej tau ib khub ib khub hnab li no na. Ces ib khub hnab li no ces koj ua koj txuag txuag siv ces koj yeej ua tau ob peb lab dus kas na. Koj cov zaub, peb cov zaub peb tsuav los mas no nws yog nyab vas yom, nyab vas Ixalayees na. Nws yog nyab vas Ixalayees, nws kuj yog pab phej uas zaub uas nws siab thiab mas nyab vas Ixalayees, peb cov zaub no kuj yog siab yug los txij duav na. Ces peb tsa tsheb pais ces peb muab nws npub, peb siv lub tsheb nws npub lwj yom, tsis yog txiav los mam li npub no, siv lub tsheb tsa mus ces nws thaj txiav thaj npub lwj. Ces thaum nej muab nws ntsaws tag pav tag ces nej cia li muab cia teem pawg lug li hnab nplej cia xwb na. Cov nej pom teem pawg lug no ces yeej yog cov uas peb muab nws mas tau li no ces peb muab nws pav tau. Ces peb muab coj los tso nplawg ntias li no cia xwb na, coj los cia sib tum sib tum li no, nws kuj nqaij xab duaj thaum yus muab mas tag lawm ces yus muab coj los cia li no yom. Thaum muab mas tau lawm lauj no ces nej mam muab coj los cia sib teem sib teem li no xwb ces nws xab duaj tuaj kas kev hab xas ntawm yus thiab yom. Muaj txhia phooj ywg lawv nug hais tias tom qab mas tag lawm yuav muab cia ntev npaum li cas mam li thauj coj los pub na. Tom qab mas tag lawm ces muab cia ob as thiv mam li coj los pub. Ib qho ntxiv yom, qhov qhaj tsis tau qhab npoo kas mas no nws yog muaj ib co dej na. Cov dej no nws yog tias koj muaj los kuj siv, tsis muaj los kuj tsis siv tsis ua cas yom. Cov dej no, hauv no wb pab xum yog uas dej 20 lit yom. Dej 20 lit ces wb muab kaj nab tas yog uas 5 khij yom, li 0.5 kis lus, thiab muab me ntsis ntsev rau, ntsev pab mas 3 khij yom, 0.3 kis lus rau na. Ces muab sib tov rau cov dej 20 lit rau ib lub thoob loj loj li no yom, ces muab nws sib tov sib tov. Yog tias koj muaj koj npaj phob tau, koj tsis muaj uas kaj nab tas los koj muab nab tas los tau na. Yog tias koj tsis muaj nab tas yom, koj tsis muaj kaj nab tas yom, koj muab nab tas los tau na. Koj muab nab tas los tau. Ces tom qab nej muab ntsaws, nej muab ua tau ib xab ib xab li no yom. Nej muab ntsaws tau ib xab xab ces ib hnab no no ces nej tsuas yog ce li no los rau xwb na, ce ib qho me me li no los ywg rau yom. Ywg li no ces nws laib na. Cov no rau phwj dab tsi yom? Cov no kaj nab tas nab mas no nws yog rau phwj mus yug cov xib cuj lis xis na, qhab npoo kas mas nws toob kas liab cuj lis xis yom, kom nws ua hauj lwm tau, ces qhab npoo kas mas ntawm peb no thiaj li tau phom yom. Ces cov kaj nab tas thiab cov ntsev no phwj mus yug cov cuj lis xis yom. Ua ntej sab plaws thaum yuav pav no tseem ceeb sab plaws na, nej pav ob txheej na. Nej muab laij cov cua kom tawm kom tas yom, nej muab li no ces nej nias nias na, nias nias li no. Nias nias kom cov cua tawm kom tag. Laij cov cua yim tawm ntau npaum cas ces zoo npaum ntawd na. Laij cov cua kom tawm kom tag ces mam li pav. Pav nyaij nyaij thiab xwb na. Vib thi kas mas kom siv cov hnab no ua hauj lwm no nws yooj yim rau peb heev na. Nws nyaij nyaij xwb yooj yim rau peb heev li yom. Pav txheej sab hauv tag lawm no lawm, ces mam li los pav txheej sab nraum no rau. Ib hnab no mas nws muaj pab mas li uas 20 lus na. Ib hnab no nws pab mas li 20 lus ces yog tias koj tus nyuj loj loj, xws li tus phawj nyuj sib nraus ces ib hnab no ces tab tom txaus puab ib hnub kiag yom. Ces ntawm no yog vib thi kas mas zaub na. Vib thi kas mas zaub yog tias leej twg ho muaj qhuam xom cai hais txog kev mas zaub nyuj, lub caij ntuj nag muaj nyuj muaj zaub ntau ntau, lub caij ntuj qhua tsis muaj, uas xav khaws cia lub caij ntuj nag thaum tseem muaj zaub ntau ntau coj mus rau nyuj noj lub caij ntuj qhua, ces ho tsis paub ua li cas ntawd los hu tuaj nug tau na, peb mam li hais qhab pwm xav rau nej. Ua tsaug ntau nej txhua tus caum peb os.